bo gramy The Last Deus, czegoś tak. Zaraz się zobaczę. Dobra, nieważne. Kombinujemy. Ała, jak dostałem. Raz, nie. Co? Family friendly, proszę. Family friendly content, boy. No. A gdzie ją położymy? 2 ammo tylko było. 6, 8. Dobra, tu do magazynu. Wezmę ją potem, spoko. Nie do mała coś. Weź tam. Jak się przeładowuje broń? L2. R oczywiście, R. Tak, chciałbyś. No R. 2. U mnie przeładowywuje. A no. Może być szczęść, to trzeba przeładować. Nie, no tutaj 100%, ale... O, weszedł mi w końcu! Wow! Really, chat, boy. Sposobem się zbudował. Easy Winex. Wiara. Numer... Co? Kiełbasu! I co się ruszasz? Granata. Tutaj? Czy tutaj? A, Nie, tutaj trzeba. Robimy nóż. I od pleców go znajdziemy. What the fuck? Przepraszam, ale to trochę dziwne, nie? No stary, co się odwaliło? Lecimy. O ty. O ty. Co? Gościu mnie od pleców z karabinu, bo tylko umie z karabinu strzelać. Oj. Trzeba jeszcze raz tam wejść. Aha, bo jeszcze tego nie mam, dobra. Oskar, Co? nagrywasz live'a? Już dawno. A co? Ogólnie ty byłeś na polskim, czy ty byłeś na Bułgarii? Jak na polskim byłem? Czy byłem na polskim? Nie, na polskim byłem. Cały czas. Nie chodźmy jutro na Bułgarię. Nie. Poza tym nie będę nigdzie chodził. No i sobie potem przypał. W sumie tak, bo to nie wiem jak się robić. Ale tam wszystko dostaniecie. Leżysz? No dawaj, strzelaj z tego shotguna, dawaj. Taki kocur? Czekaj. Taki kocur? No i teraz lecimy na shotgunie. Dziękuję, shotgunik wszystkich pozałatwiał. Co? Jeszcze? Dobra, ja tutaj mam. Dobra, ammo. O fuck. O, ty. Okrążamy. Myślę, że tego nie słyszałem, że okrążacie mnie. No, dostał. Dostał heada, leży.
Jeszcze cię nie widzę. O ty, jak gościu kampi w rogu. Dla plus 18 jak co, więc family friendly content tej gry nie będzie po prostu. Tutaj. Bo tu niestety w tej grze family friendly nie ma. O, szczerbę! Easy web! Mordo. Lecimy z nim. Będzie łatwiutko z nim, maściutko. 3 ammo do pompy mam tylko. Ja nie mogę! Co? Skąd ty gościu? Masz w ogóle jeszcze drugą maskę. Ty. Leżysz. Leżysz. I to mała. Shit! Ale go ciśnie, ale ciśnie ta mała ich. Family friendly. No nie, heada mi walnął. Ale ja w ogóle jestem słaby. Co? Na średnim. A co? Co? A co? Ała! Ała! Go od tyłu zaś. Ała, jak się uleczyć. Cicho. Proszę być cicho. O nie, no, apteczkę potrzebuję. Dasz mi czy nie zbyt apteczkę? Ale nie ty. Tylko ta mała mi da. Dwójka odrąbana. Tak się robi. O nie! Dead. Dead. Leżysz, Heda! Ja mu Heda walnąłem! Co? Heda mu walnąłem! I gościu nie dednął dalej. Co ta gra jest chora jakaś chyba. Ja też. Ale to nie, to gościu nawet maski nie miał i Heda został i nie dednął. Jeszcze. Dobra, nie. Mam. To jeszcze jeden nóż zrobię. Żeby dwa noże były. Mogę nawet 3 zrobić, ale dobra. Zabili bied. Już nie family friendly kubas. Weźmy tego mołotowa. Gdzie ty jesteś? Na czym ty jesteś już, że mołotowa masz? Co na czym ty już jesteś? Dobra. I od plecków. O. Jakim cudem, gościu? Gościu cudem. Co? Daj apteczkę! Trzymaj, trzymaj. Trzymaj, no zrób. Jak się boi. Jak mam pomieszczenia? Co jest? Nie pamiętam. Jak on to jest? Dostał? Co chcesz? Lady dwójkę. No, chciałem. Lewitujący ten odcisk XD. Pokczam ta gra. Easy peasy. Co? Mołotowa wezmę sobie. Przyda się. Jeszcze. Jestem jak nakładam na tych, wiesz, na tych... 6 ama gości miał.
Do shota. 6 ammo do shota. O Jezus. O, ja mam loła! Dajcie coś do tego, do leczenia. Daj mi coś do leczenia, mordo. Odejdź. Dała mi apteczkę! Ale 200 IQ. Białe. Ale 200 IQ. W ogóle dała mi apteczkę. Czaisz, że go... Patrz, mówię, daj do niej... Mówię tak. Może dałabyś apteczkę. I czaisz, że dała? XD. Pokczap tu w komentarzu, pod filmikiem. Albo też były gry The Forest, jakby co. Chcę napisać Oscaro 500 The Forest. I tam wam znajdzie The Forest, Oscaro sobie grałem. Była beka w ogóle. O, dobra. Dobra. Nic. Chyba wszyscy pozabijani. Cegiełkę sobie wezmę. A, mam pełen? Nie, ale wezmę. Czemu mnie? Mam w ogóle ammo? Nie, tego ammo. Dobra. Do shota. W ogóle ja mam tylko ammo do shota. 7 ammo do shota. Pełne. Też... Co to jest? Nic już nie... A, bo to było porozwalane. Dobra. A, dobić. Dobra, naklepanie się jeden na jeden. Sypykę. Buteleczkę następną do zebrania. Dobra. No to idziemy na te schody do góry, bo idziemy do mostu. Idziemy do windy. Ciekawe, czy będzie 200 IQ player. I pyk! Zobacz, dokąd to prowadzi. O nie. No i jesteście chorzy. Znajdźmy coś, co będę myśleć. No chyba nie tutaj. Dobra. To nie tutaj. Jakiś psychiatryk to był. Albo coś, nie wiem. Widzowie powiem. Sobie wezmę na wszelki. Nic nie ma.
Ale żeby się tam do niej dostać, jak to trzeba zrobić? Może tak? Dobra. Nie, no tutaj byłem. Chyba, że tutaj... Parkour to zbytnio też nie wejdzie. Tylko tam dostaję. No to lecimy tam. Jak tutaj, no to tutaj, no to ja wam powiem, jak zginiemy, trzeba będzie jeszcze raz zrobić. Dobra, jest widzowie, easy. Też, że przepłynąłem tutaj. Ale tu to w ogóle jest. Tutaj. A tutaj, on powiedział w tym samym momencie. Obejść. Spoko. Do góry nie wejdę. Niestety. Pokażę mi coś tutaj. XD. A, ładnie. Przepraszam. Przecież wszystko sprzeda. Nie, tutaj nic nie ma. Tu jest 6. Nie, no nie da się wyjechać z kopa. Tutaj no na pewno nie. Tutaj. Nie da rady. Ja mam wszystko trzeba sprawdzić, więc się na dół. Nie. To gdzie to jest? Wejdzie na dół. Jeszcze bardziej. No i easy. No i easy. No easy peasy. Tutaj przeszukam. Nie ma, dobra, lecimy tutaj. Nie minął. Co stało z Kubą? Tylko ci idę chwilę. Nie, waliło go może. Jak się przestrzelę. To leczonko, więc mi już niepotrzebne jest. Halo Kuba? Czemu się nie odzywa? XD. Witam osobę. Witam. Chyba włącz sobie mikro. No. Ty wbiłeś na live, czy kto? Nie. Proszę napisać, to wbił na live'a. No to proszę. A naprawdę mnie w ogóle nie było słychać? Tak. Ja tak przeklinałem, typie, to dobrze.
No. Serio. Ale po co ty to mówisz, jak live'a nagrywam? Ja nie, ty. Co to jest? Tutaj? Nie, tutaj byłem. Nie, no nie przeczytałem. Tutaj byłem, co to jest? Ta osoba napisze... No już nie ma osoby, fajnie, XD. Ja widzę, będę usuwał ten kanał, bo to jest bez sensu. Trzeba zrobić ten kanał już jak... Ja nic nie wbija, więc... A będzie trzeba... skończyć kanał już. Nie. Słyszę coś. Kuba, tutaj jedna miejscówka jest creepy. Tyle ci powiem. Jakieś kible, what the hell, bro. Dobra. Okej. Cegiełka. Może tak sobie rzucę. Ty, no pierwszy raz nie wiem, gdzie mam iść. Się nie ma wejść. Tędy? No nie da się. What? Ever. No dawaj. No i spadam. No na pewno nie. Tutaj możliwe. Ale raczej chyba też nie. No też nie, what? Nie, dobra, przeszedłem, dobra. Myślałem, że nie. Ale by była beka z tego, co ja odwaliłem. No, tutaj byłem! I gościu na sedesie siedział. O, gościu, nie wiem, dziewczyna, albo nie wiem. Whatever, bros. Nie, dobra. Widzowie, ja chyba zrobię zaraz live'a z Fortnite'a, nie wiem. Może. Albo nie będzie dzisiaj live'a, nie wiem. Na razie mi się już w tą grę nie chce grać. Grałem już za godzinę, 2. Więc co, trzymajcie się, yo.